Реас Кулаковскай «Оччоҕо ынахпын аҕал» Биһиги иккиэ буоламмыт үрэх күөлүгэр балыктаан аһыы, сынньана бардыбыт. Дьиэбититтэн киэһэлик хоҥуннубут, онон түүнү быһа хаамтыбыт. Күөлбүтүгэр тиийэрбит көс аҥара хаалбытын кэннэ, түүн үөһүн саҕана сиик бөҕө түстэ. Үрэхпит улаханнык кыараан, сорох сирдэринэн киһитээҕэр үрдээн ылаттыыр күөх ыарҕа үрүйэ буолла, баран иһэр ыллыкпыт кыараҕаһа бэрт буолан, ыарҕа сиигэ биһигини ууттан тахсыбыт дьон курдук ньылбы сытытта. Тыас-уус, саҥа-иҥэ суох, арай сотору-сотору сис чыычааҕа киһи үһүүрэн эрэринии чуораадыйбахтыыр. Бэс ыйын бүтэһик да күннэрэ буоллар биһиги тоҥо быһыытыйаммыт, им-дьим хаамсан сиппириһэммит, күн эрэ тахсыан иннинэ туманынан өрө үллүбүт күөлгэ тиийэн кэллибит. Биһи тоҥмуппутун Аһараарыбыт күөл быһытта турар сыырын үрдүгэр уот отто охсоммут итиннибит, дуоһуйа ирэн-хорон барыыбытыгар күн быһаҕастыы тахсан килбэйэн кэллэ. «Чэ ыл, эн уута баһан таһаараҥҥын чэйдэ өр, мин илиммин үтэн тахсыам», диэтэ киһим туран үрүкзээгиттэн илимин ыла-ыла. Ити кэнниттэн налыччы аһаан-сиэн, утуйан туруубутугар күн арҕаалаабыт этэ. Киһим илимин көрөн сүүстэн тахса ыыс араҕас бэйэлээх мору-мотоҕор соболору таһаарбыт, биһиги үөлэрин үөлээн, буһарарын буһаран, аһаан-сиэн чалбараҥнаан бардыбыт. Бу олорон сарсыарда тумана бэрт буолан уонна уум кэлэн аанньа көрбөтөҕүм. Өйдөөн көрбүтүм тула өртүбүт баараҕай мас ардайдаах хатыҥ чараҥ. Аллара күп-күөх ыарханан тулаламмыт күөлбүт мэндээрэн сытар, үөһэ өттүбүтүгэр бэс мастаах ып-ыраас сирэйдээх үрдэл сыыр. Уҥуоргу маҥааргы сис тыалар кэтэхтэриттэн кэҕэлэр чоргуһаллар, талахтар быыстарыттан арааһынай чыычаахтары ырыа бөҕөтүн тардаллар. Мин киһим быһыыта-тутуута син олорор соботугар балай да маарынныыр мору-мотоҕор бэһилээх киһи. Бу күөлгэ диэри массыына суолун солообут киһи төһө эрэ бэрт буолар этэ диэн мин эмискэ баҕа санаабын эппиппэр киһим «Уу, оччо бу дьүһүннээх күөл балыгын сыа саллыма эһэр буоллахтара дии» диэн түргэн-түргэнник саҥаран кэбигирэппэхтээн кэбистэ. Оттон оччоҕо муҥ саатар мотоцикл сылдьар гына. Ээ, пахай, мин онтон кэһэйбитим бэрт. Тоҕо? Соһуйа түһэбин. Доҕоор, мин өлө сыһан турабын ээ. Хайдах? Ыл хата кэпсээ эрэ диибин. Киһим адьас бэлэмнээн сылдьыбыт курдук кэпсээн, ыспытынан, тохпутунан барда. Омуннуу таарыйа эттэхпинэ, киһини билэр буолуохпуттан ыла сааламмытым. Дьэ, ол кырдьыгын миигин уҥуохпун тута сыспыта. Ол маннык этэ. Билиҥҥи сааһыттан матасыыкылынан сылдьаннар күнүнэн эбэтэр түүнүнэн төһө эмэ көстөөх сиринэн тэлэкэччийэннэр сааһын куһу, сайынын балыгы, күһүнүн куобаҕы астына бултууллар. Дьэ, көрүөххэ үчүгэйэ сүр. Ымсыылаах даҕаны, тардыылаах даҕаны. Оттон мин сордоох үлүннэхпинэ үс километр, бэркэлээтэхпинэ биэс километр сир иһинэн кыаһаҥныыбын. Ол мин сылдьар ыырбар сааһыта ападаарыҥнас буолааччы, онон куруутун кэриэтэ кураанах төннөн төннөөччүбүн. Эбиитин ыт да сиэбэт гына ыараан, ыран дьиэбин булабын. Дьэ, ол аайы мотоцикл атыыласпыт киһии диэн санааҕа киирэн өр-өтөр гымматым. Биирдэ ынахпын сүүскэ биэрэн кэбистим. Этин атыылаан ол харчытыгар эбэ түһэн «Урал» диэн көлөөскөлөөх мотоциклы буллум. Оччолорго ГАИ права диэн суох этэ. Ити атыылаһарбар санаатым, кырдьаҕас киһиэхэ миэхэ көлөөскөлөөх ордук. Үс көлүөһэ аата үс, олохтоох буолуоҕа. Бэйэтэ массыына, икки көлүөһэлээх күтүр түөрэ түһэн хаалыы диэн мотоциклбын үөрүү бөҕөнөн дьиэбэр аҕаллым. Биир билэр-көрөр киһини аҕалан мотоцикл сууйуутугар сырытыннардым, хайдах ыытары эҥин дэлби үөрэттэрдим, уонча хонук устата дьулайарым бэрт буолан, били сэппин мииммэккэ күн аайы сото сууйа эрэ сырыттым, онон били үөрэттэрэн эбиммиппин таһы-быһа умнан кэбистим. Атыыластаҕым утаата Уралбын чугастааҕы ыалларым бука бары кэлэн көрдүлэр уонна миигин мэҥэстээр, миигин олордоор диэччи дэлэйдэ. Мин туох да төлө суох, төтөлө суох ким үлэспити барытын тиэгиэх буолан иһэбин, Дьонум, ыалларым үөрүү бөҕөлөр. Онтон аны сааһыт табаарыстым кэлэннэр бииргэ бултуохпут дэһэллэр. Мантан алта көстөөх сиргэ кус кыната быстан, киҥкиниир киэҥ халлаантан таҥнары сатыылаан түһэр Наттаара диэн сайылык баар, онно баран кустуохпут диэн өрүкүйэллэр. Дьиэбэгэни үрэххэ ааттаах Молооҕуйа күөл хоҥкуйатыгар киирэн андылар атахтарын кытардыахпыт диэн эрэннэрэллэр. Амма үрэх атыыр үөрүн курдук сырсар куобаҕын киирэн ныһыйан тахсыахпыт диэн былаанныыллар. Урут миэхэ ырааппат буоламмын сыстыбат буолан испиттэрэ ээ. Ити иһин мин мотоцикллаах диэн бэрт да буолар эбит дии санаатым. Аны туран сорох дьон собус-соруйан аат ааттаан кэлэннэр куттаан барар идэлэннилэр. Этэллэр, биир эмэ хонукка барыах киһи эмиэ бу тугун баҕайытай, эн санаан көр, оннооҕор Серафим Семенович курдук көрсүө номоҕон киһи сототун тоһуттарбыта. Оттон ити Андрей Григорьевич курдук ааҕан үктэнэр сэрэх киһи арааһа суох буолуо. Ол гынан баран кини эмиэ маска өтөрү түһэн матасыыкылын үнтү түһэн кэбиһэн турардаах. Сэмэнньэ иччилээх үрэҕин чүөмпэтигэр төбөтүн оройунан түспүтүн да билэҕин. Оттон күннэригэр сылдьар уолаттар уһун күҥҥэ уонна охтоллор да туох буолуохтара көннөрү мөссүөннэрин эрэ алдьатаннар, аҕыйах бириэмэ устата кыргыттар көрөллөрүттэн куота эрэ сылдьааччылар. Эн кинилэр курдук бырахтарыыны уйуоҥ дуо диэн. Ити курдук арааһынай түбэлтэри булан кэлэ-кэлэлэр сүрдээн-кэптээн кэпсээн иһэллэр, дьулхаччыйым күүһүрэн иһэр. Күн аайы Уралбын тула эргийэн көрө-көрөбүн сатыы бара турабын. Ити курдук сүүрбэччэ күн ааста, өрөбүл күн буолла. Мин тугу да дэбигис оҥорорум, үлэлиирим суох буолан олордохпуна эмээхсиним Ити сэпкин миинээри ылбыт буоллаххына мииннэххинэ, эбэтэр киэр гын, ынахпын аҕал диэн айманан турда. Арыытын, үүтүн аахта, мин дьэ одулуннум. Кырдьык даҕаны миинэн көрүөххэ баар, тахсабын туох да үгүһү дэлэйэ толкуйдуу барбаккабын заправкаланан турар мотоциклбын гаражтан ону мин туттубутум ырааппыта ньылбы соһон таһаардым. Стартербун үктээн кэбистим. Уралым барахсан күлэн эрэрдии күһүгүрүү түстэ олордум, илиибинэн хам тутан олорор кылбаҕар тимирбин ыһыктан кэбистим. Мотоциклым туох иһин барбат. Алдьаммыт сэп эбит буоллаа дии санаан иһэммин туох эрэ баахыла ойуулаах чорбох тимири көрөммүн таах олоруохтааҕар аллараа умса баттаатым. Дьэ эбээт доҕоор, Уралым иннин диэки дьулурус гыммат дуо? Арый да таралайбатым. Уруултан тутуһаммын ортум тохтотуо эбиппин хайдах умнубуппун. Аны букатын кыайан салаллыбат мал буолар эбит биир кэм көлөөскөтүн диэки ханньары таттаран барда, уруула алдьаммыт дии санаатым, Сэмэнньэ манныкка түбэспит эбит ээ диэн өйдүү түһэн аһардым. Таарыччы ону кэпсээн ааһыахха эмиэ мин курдук Сэмэнньэ мотоциклын айааһыырга санаммыттаах да хара бастакыттан кини сыыспыт этэ. Дьиэтин аллара өртүгэр чугас баҕайы чүөмпэлээх, ол диэки иҥнэри тардыы эниэлээх. Кини мотоциклын арҕаа таампаралыыр гына хаайыһыннарар этэ буоллаҕа дии. Оччоҕо көлөөскөтө үөһээ диэки буоллаҕына сырыыта табыллыахтааҕа үһү. Ону кини илин иччилээх күөлүн диэки хайыһыннарбыт, ити сыыһа үһү. Сэмэнньэ иккис улахан сыыһатынан хоҥно-хоҥноот да кини ахсыс дуу, тохсус дуу ускуораска анньан кэбиспитэ буолбут. Онно Сэмэнньэ үксү мин курдукка түбэспит, хоҥнорун кытта көлөөскөтө мотоциклын чүөмпэ диэки эргитэ тарпыт, киһи уолуйбут быһыылаах үһү чүөмпэни көрдө-көрбүтүн ойутан киирбитэ төбөтүн оройунан ууга бур-бар гына түспүт. Чэ ити хааллын. Кэпсээммитигэр киириэххэ. Мин олбуорум киэҥ баҕайы, онон ортотугар ыйы быһа ыадаҥнааммын оҕолорбор оонньуур сир оҥорон биэрбитим. Онно көрдө-көрбүтүнэн кэлэммин аҥар өттүн бүтүннүү үнтү тэбистэрэн аастым. Иккис эргиирбэр арыый атын сиринэн кэлэн тэбистэрэн аастым, үһүспэр онтон оппутун тобоҕолоотум. Оҕолорум ыраахтан тураннар оонньуурдарын харыһыйаннар сарылас да сарылас буола турдулар. Аны ол ыйы-хайы истэн дьиэттэн эмээхсиним тырахаччыйан таҕыста уонна бу аат Уола туох буолла диир тугу эрэ хаһытыы-хаһытыы утары сүүрдэ. Мин матасыыкылбын тохтотор кыаҕым суох биэрэбэйинэн күттэрэн эмээхсиммин көрдө көрбүтүнэн уун утары бирилэтэн иһэбин. Һыллыы диибин, һэ киһи куһаҕаҥҥа күлэр ээ, эмиэ тугун һыллыы эбитэ буолла. Оҕону ыҥырбыкка дылы һыллыы кэлимэ даа, куот, сатаан салайбаппын, куот, тохтообот, өллүҥ. Сырдык хараҥа буолуталаата, хата эмээхсиним чыкычым оҕото эс, кыра оҕо дылы эмиэ тугум чыкычыммытай. Хаһан даҕаны инньэ диэбэт этим ээ. Куттанаахтаабыт иннибэр киирдэ да оруобуна мин айаннаан иһэр эргимтэм устун сүүрэн барда. Онтон мин кинини эккирэтэн бэрэби биэрэбэйинэн бирдьигинэтэн истим. Хата эмээхсиним түргэнник сүүрээхтиир эбит. Арыы куотан атан биэрдэ. Сонно мин салайаары былааннанан уруулбун тардыах курдук туттарбын кытта доҕоор ураалым өрө бирдьигинии түһээт Сүр күүскэ иннин диэки дьулуруйда, эмээхсиммин ситэн ыллым, ыксал, хайыр да кыах суох эмээхсиним эрэйдээх ускуораһын эмиэ эбэн биэрдэ, кэдэл ойон истэ, сордооҕум куотан эрэр кунньалгы курдук моонньо чуохайбыта сүр, иннибэр адьас суох баттаҕа ыһыллан тырымтах ойон иһэр. Өлүмээри сүр түргэнник сүүрэн күөдэллэннэхтиир. Мин саҥарар да кыаҕым суох буолла, дьэ өлүү, сип-сибилигин түҥнэри көтүтэн үрдүнэн ааһыам, уҥуоҕун иҥиэҕин барытын кумалыам буолла, оо, бу эрэйдээҕи, ыксаатым иэдээн, сырдык хараҥа харахпын быһа симээх хаҥас уруулбун икки илиибинэн тыт уонна ыһыктан кэбистим. Өр буолбата доҕоор, туох эрэ хачыгыр-кучугур гынна, мотоциклым түөрэҥэлээн ылла, охтуохча иҥнэри-таҥнары түһүтэлээн ыларга дылы гынна. Сонно тута Уралым туохха эрэ охсулунна. Мин Кынаттаммыт курдук көтөргө дылы гынным да оччо-бачча ырааппатым, салгыҥҥа биирдэ кулахаччыйан ылаат, оһоҕу сыбаары сигирээннээн туруорар буорум бадарааныгар сирэйбинэн ньалк гына түстүм. Сатаан бардахха саамай сири булуубар харахпын килэччи көрөн айахпын атыахпынан атан биэрбиппин бадарааннаах уу айахтаах харахпар тобуус толору симилиннэ. Онтукабын тыбыыран, соттон бараммын харахпын ньаспаҥнатан бадараан быыһынан быдылыччы көрбүтүм ураалым саҥардыыҥыта бэйэм. Ахтан-бохтон оҥорбут сыбанара эрэ хаалбыт таһырдьа күөстэнэргэ аналлаах билиитэ оһоҕум үлтүркэйин нөҥүө өртүтүгэр орулуу турар. Эмээхсиним муҥнаах олбуорун ортотугар тыын быһаҕаһа тыына олорор. Ити киэһэ эмээхсиним миигин мөҕөн күлүбүрэппитэ аххан ол сөп мөҕүллүөхтээхпин, ол гынан баран наһаа наһаалаталаабыта. Ханныгын да иһин тыыннаах хааллахпыт уонна аны мин Уралбын олбуорум иһигэр сүүрдэн бэрт. Хайа муҥун кэһэйдэҕим дии. Онон миинэр санаам хаалбыта. Аны дьон кэлэн содуом тахсыбыт сирин көрө-көрөлөр бастарын быһа илгистэллэр чыпчырыналлар. Онну көрдөххө кырдьык да сүрдээх эбит. Оҕурсу сиэм диэн быһа тиритэн-хорутан оҥорбут теплица муҥнаҕа туох да туһа тахсыбат гына тоҕо көтөн кэбиспиппин, оҕолорум оонньуурдарыттан туох топпотох, бүтүн нэдиэлэ устата ахчарыһан туппут сайыҥҥы кэмҥэ таһырдьа оттуохтаах билиитэбин буору буор курдук куруппалатар куруппалатар куруппалаттарбыппын. Быһата итини барытын чөлүгэр түһэриэх диэтэххэ элбэх үлэ. Кэтэхпин эрэ тарбанам дөксү доҕотторум диэн дьон кэлэн бу эн ити малгар үнтү тэбистэрин өлөр киһи буолбуккун. Туох үөдэн абааһы сэбин булан атыылаан кэбис дэһэллэр. Сорохторо хор эр киһи сырыытын сылдьар эр бэрдэ эли күтүөтэ эбиккин диэн күлэн быара суох бараллар. Кыһыылаах баҕайы. Уралбын итинтэн Гаражпар чып гыннаран кэбистим, онно кыстаата. Нөҥүө сылыгар саас дьоннор матасыыкылларын миинэн элэҥнэтэн бардылар, мин ону ымсыыра көрө сырыттахпына туохтан эрэ сылтаан эмээхсиним эмиэ Уралбын атыылаттарар туһунан айдаарда. Мин итинтэн эр хааммын киллэрэммин сарсыҥҥытыгар матасыыкылбын гаражтан олбуорун таһыгар чыраахтаһан таһаардым. Стартербун тэбэн кэбиһэрбин кытта Уралым өрө бүтүгүрүү түстэ, олохпун булунан Гааһын эбэн биэрдим, Уралым хайдах эрэ миигин тыытыма, тыытыаҥ да сэрэн диэн кыыһырбыт курдук сирдьигиниир-ырдьыгыныыр үөдэн отто хайыыгын дии санаат, скороска тэбэн кэбистим уонна ботугуруу түһэн баран сцеплениебыны бын холбуурбун кытта Уралым кэҕис гыннараат иннин диэки түспүтүнэн барда. Мин скоростаах гааспын эбэн биэрэбин, матасыыкылым иннин диэки дьулуруйан иһэн, мин салайбыппар үөс биэрбэккэ көлөөскөлөөх диэки өртүнэн ханньана таттаран барда да олбуор ааныттан чугас соҕус Сааһын тухары ыаллаһан турбут хаппыт үөт сордооҕу көрдө көрбүтүнэн тиийэн түҥнэри көтөн кэбистэ. Уҥуоҕум халыр босхо баран тугу да гыныахпын билбэккэ салҕаластыы турдум. Онно били олорсуох буолбут ыалларым кэлэн көрө-көрөлөр кэбиис доҕоор эйиэхэ тиэллибэтэх тиэлиннин дии-диилэр ааһыталыы турдулар. Итинтэн сүрэҕим хайдан икки ый устата Уралбын төгүрүччү көрө сырыттым. Күһүн буолла. Атын матасыыкыллаах дьон ырааҕынан тэлэкэччийэ сылдьаннар көрчөх бөҕөнү өлөртөөтүлэр. Мин онно кыратык көҕүйэ санаатым буолан баран тулуйдум. Аны куобах кэмэ кэллэ. Мотоцикллаах дьон эмиэ күннээн бардылар. Мин кыһыым-абам ыраатта. Бэйимин даҕаны мотоцикллаахпын, атыттартан тугум итэҕэһий дии санаатым. Биир өрөбүл сарсыарда Уралбын гаражтан таһааран эмиэ үлэлэтэн баралаттым. Уралым куолутунан кыыһырбыттыы өрө дьигиһийэн барда. Мин кыһыйбытым бэрт буолан сымыһахпын быһа ытыран харахпын муҥунан көрөн бараммын сатана уола оттон хайыыгын сиэҥ буоллар сиэ дии диэн ботугураатым. Холбоотум Хоҥунна, иккис куораска тэптим, гаастаатым, Уралым бокуой биэрбэккэ халыйда, ыгылынным, көннөрөн салайарым оннугар ханньара тартым да көрүөх бэтэрээ өртүнэн ампаарым истиэнэтигэр тиийэн үчүгэй аҕайдык лиҥ гыннарбаппын дуо, доҕоор. Мин кэлиэх-барыах сирбин булбат үлүгэр буоламмын Уралым төттөрү тэйэ-тэйэ үстэ-түөртэ кэйиэлээтэ, дьэ ол эрэ кэнниттэн өй ыламмын тохтоттум. Онтон кэһэйэн кэбис доҕоор, аат сэбин сатаан илдьэ сылдьыа суохпун диэн Уралбын гаражка уган кэбистим. Ити эрээри күн аайы санаам Уралбыттан арахпат туой бииргим мииммит киһи, дьон миинэ сылдьаллара тоҕо үчүгэй диэн ымсыыра сылдьабын. Ол гынан баран син тулуйан били ампаарбын кэйиэлэппит күммүттэн оруобуна төгүрүк сыл ааһыар диэри мииммэккэ сырыттым. Ол усталаах туоратыгар эмээхсиним аалыытын кытта тулуйдум. Арай биир өрөбүл сарсыарда аһыы олордохпуна ааттаах атаһым киирэн кэллэ уонна ону-маны кэпсэппэхтээн баран «Доҕоор, мантан үс көстөөх эрэ сиргэ куобах наһаа хойдубут үһү. Ити бэйэлээх сэпкэ сэптээх буолан бараммыт ону сураҕын эрэ истэ олорорбут абата бэрт. Барыах, киэһэ куобах бөҕөнү тиэйэн кэлиэхпит» диэн хаайда. «Доҕоор, кыайан салайбаппын, көлөөскөлөөх өртүнэн ханньара таттара сылдьар» диибин. «Эй, оттон мин мэҥэстэ олоруом, оччоҕо көлөөскөтүн диэки өттө арыый чэпчиэҕэ, салайарга улгум буолуоҕа. Ким билэр, хайыыра эбитэ буолла, хата, Петяны дуу, Ваняны дуу илдьэ барыах баар этэ диибин. Пахай ол дьон күн бүтэйинэ туран көтүппүттэрэ, билигин ытыалыы сырыттахтара. Ол-бу диэмэ барыах, сэрэнэн аргыый аҕай сыыллар, сыылларан бардахпытына кэлэри баҕас кэлиэхпит. Өйүө-тайаа бөҕөтүн ылынан, толору соҕус тэринэн Уралбытын олбуор таһыгар анньан таһааран баран стартербун тэбэн кэбиһэрбин кытта Уралым мөҥөн эрэр курдук бүтүгүрээн мөҥөөрү гыммыттыы этин Күүрдэн дьигиҥниир курдук өрө дьигиһийэ түстэ. Мин дириҥник өрө тыынным, сымыһахпын хаан тахсыар диэри хам ытырдым, онтон киһим мэҥэстэн оннун булан олорорун кытта эр хаамын киллэрэн Уралбын иккис түгэнигэр үктүүрбүн кытта эмиэ уҥа диэки былдьаһан күлтүрүйэн барда. Мин туран күүскэ соҕус хаҥас диэки эрийэ туттум, Уралым аны хаҥас өттүнэн халыйда. Мин ыксаа, скороспун бытаардаары эбии түргэтэттим, Халыйбытын көннөрөөрү уҥа диэки эргитэ тартым, наһаа эрийбиппин. Мунньараҥнатыы барда, скороспун дөксө биири эбэн биэрдээн буолуо ураалым элэҥнэс буолла. Ыалым дьахтар маҕаһыынтан арааһы атыылаһан хаһыакка суулаан көтөҕөн иһэрин түҥнэри көтүтэ сыспыппар куттанан куотабын диэн охтон туох ааттааҕын барытын хонууну биир гына ыспыт. Мин онтон этим тардан күүскэ соҕус хаҥас сиги эргитэ туттум. Ураалым өрөһүспүттүү халыйан таҕыста да хара сыыртан трамплиннаан Таатта үрэх чүөмпэтигэр бур-бар гына түстэ. Биһиги онтон быһа булумахтаһан нэһииччэ таҕыстыбыт, кэлин күлэбин ээ киһим бэрдин бэрт миигин үрдүбүнэн тыраадыйан тиийэн чүөмпэ ортотугар баҕа курдук чом гынан хаалбыта. Дьэ таһым сүрэҕэр астаран иккиһин барыахха диэн хаайбат буолбута. Ууттан тимирэ-тимирэ күөрэйэн чалбахтаһан тахсаат киһим аан бастаан саҥарда саҥараат һуу хата тыыннаах хаалбыппыт күлтэй атыйан күтүр өстөө ити туора-маары көтүтэ сылдьаҥҥын тоҕус куораскын эбэн истиҥ ити чүөмпэҕэ тоҕо түстүҥ аата сир баранан булан-булан ууга ойутта үһү диэн мөҕөн барда хайа бу тойотторбут тыыннаах эбиккит тутуо ааттаах тиэрэ көрдүгүт ити быһыыгытын мин милицияҕа тыллым сатаан сылдьыбат буола-буолалар мотоциклланан тырылаабыттаахтар баҕастаахтар диэн ыалым дьахтар кутан-симэн тылыгыраппахтаан кэбистэ. Онтон ыла Уралбыттан аккаастаммытым буолан баран, ымсыырыытын баҕас билигин да ымсыырабын. Киһим өрө тыынна, сирэйин аҥар ытыһынан соттумахтыы түһэн ылла. Барахсан бирдьигинээн күүһэ-күдэҕэ, киһи көлөлөөхпүн диир көлөтө буолаахтаатаҕа, бэйэтэ массыына. Уралбын ыалбар атыылаабытым уонна онно кургуом мэҥэстэн эбэтэр көлөөскөбүтүгэр олорсон үгүстүк сылдьыстым. Онон биллим ахан үтүө көлө. Мин эмиэ атыылаһыам, хайаан да булуннахпын аатынар диэн киһим кэпсээнин түмүктээтэ. Тураммыт хара сыыр үрдүттэн күөлбүтүн өҥөйөн көрдүбүт. Баарыан көрдөхпүнэ хотоҕоһун туостара оҕуруо курдук дьэрдьигинээн сыталлара, онтукабыт биир да көстүбэт гына тимирэн хаалбыттар. Барбах баайбыт маспыт эрэ чороҥнуур. Ити аата собо бөҕө туттаҕа диэн буолар. Күн тиит баһыгар түһүөхчэ буолбут, бырдах хараамнаан хойдон барда, отуубут уотумуллан эрэр, тураммыт уот оттон буруо таһааран бараммыт илиммитин көрө киирдибит.